Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou koz en size la. E toudabor, nou pou zwenn avek Yannick Esparon, e apre Yannick, nou pou zwenn avek Msye Danny Sofa, ki nou pou koz en pti pe konpetisyon art battle pour bann zanfan lekol. Me pour le moman, se Yannick Esparon ki zwenn mwan dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir, e Yannick i la pour li vin koz en pe lo sa nouvo app ki li in devlope, e sa i pour bann promosyon lanmizik kreol, sa i pour tou artis Seselwa, santer konman santez, e nou pou ganny plis detay avek Yannick. Yannick i dir mwan son premye fwa dan Bonzour Sesel ozordi, e isi Sesel se premye fwa osi ki en tel app i ganny devlope par Yannick, en zenn garson byen smart la ki pe get mwan. Bonzour Yannick. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mwan osi mon byen menm. Parey ou'n dir, promosyon lanmizik Seselwa, sa app i apel Sebeats. Toudabor, akoz Sebeats? OK, mon mazinen ki Sesel, obviously, nou bezwen servi Sesel akoz i lanmizik Seselwa. Se pour Sesel, sa vedir. Beats i relye avek lanmizik, me selman mon'n ekrir li dan en fason kreol, mon pa konnen si sa mo i egziste. Dan plas BEATS, mon'n servi BITZ. So, this is it, this is why ki mon'n ekrir li koumsa e osi mon'n apel li sa non. Yannick Esparon, nou pou dir ou fondater sa nouvo app ki apel Sebeats. Kote tou ti konmanse? OK. Tou ti konmans apre ki mon, konmsi mon annan bann zanmi, bann zanmi, i annan enn de etranze osi, Seselwa osi, en. Nou pe ekout lanmizik lo radyo e i annan bann ki nou apresye. E dan minwi, nou pe mazinen, la kote nou pral ganny sa sanson, antre nou napa. E osi nou pa konnen lekel ki sante tit osi tou. So, lentere in vin koumsa. Lide i pour kree en platform ki i fer lanmizik accessible, e ki kot ou ete, nenport ki ler kot ou ete, ou kapab aste li, zwe li. Wi, this is kote lide in vini, an zeneral. Ou sante, non? Pa profesyon, non? Non, aktyelman, non. Mon pa sante really, me selman lentere la, mon ti sante, mon les dan bann kwar legliz, ankor zenn. E wi, mon annan pasyon pour lanmizik, e sa ki'n pous mwan pour fer sa aplikasyon. Selman ou pa sante? Non, mon pa sante, non. Sa vedir sa lentere li menm, li pour antre, pour fer, pour vin, pour devlop sa app, premye fwa i arive isi Sesel. Mon mazinen i pa ou tousel, menm si ou fondater, i bezwen de trwa zot, en lantouraz ki'n pous ou pour fer sa, non? Wi. I, obviously, i en travay an group, me selman avek mon lide osi, trwa kar mon input osi, akoz obviously ou bezwen en grafis, i annan bann lezot keksoz ki comes with osi tou, ler ou pe devlop en aplikasyon, wi. Yes. Ou'n fer sa spesyalman pour promot lanmizik kreol pour bann santer, santez Seselwa. Akoz? Lentere par deryer sa i akoz mon menm mon, OK, mon annan pasyon pour lanmizik osi. Mon annan enn de bann mizisyen, artis ki mon'n koz avek. OK, zot santi ki, wi, zot lanmizik i la, i annan dimoun i apresye, me selman i annan zot ki perdi bokou, OK, zot perdi bokou, napa fason pour zot anmas en reveni. OK, nou bezwen realistik, lemonn pe evolye, so debout anvil avek en CD, en pti pe difisil. Pa toultan ki en dimoun pou anvi aste en CD konplet, i annan bann ki pou anvi aste en single. Osi, i annan bann lezot konsern ki vin avek, parey piratri. So, i annan dimoun ki release en sanson, me selman zot pa pe anmas reveni, akoz by the time ler zot sanson in release, lapopilasyon antye in resevwar. Osi, nou pe target not only Sesel, me global, globalization of lanmizik Sesel. So, sa i basically lentere par deryer devlop sa aplikasyon. Sa vedir, si mon pe konpran ou la, sa zafer piratri, i pa egziste dan ou app, pou napa? Well, nou pe sey nou mye pour sey travay kont sa, pour sey restrikte li. So, sa aplikasyon, in a way, i ede pour esey konbat piratri. OK, si bann artis isi avek nou, zot louvraz i an sekirite. Akoz once en dimoun i aste oubyen subscribe, i pa pou kapab share sa lanmizik, sa file, lanmizik dan okenn platform, social media, WhatsApp, pa pou kapab share sa lanmizik. So, in a way, i redwir lenpak piratri. Osi, kou osi ki annan, parey pour zot bann artis ki zot pe travay, obviously, zot pe depanse pour fer sa travay. OK, zot pe depans zot letan, lenerzi, pasyon, larzan osi tou. Me sa, apre sa, zot pa pe anmas preske ditou reveni atraver sa. So, sa i en fason ki ed zot pour zot kapab ganny en pti pe plis benefisye osi tou. E an prenan kont ki osi redwir osi piratri, wi. Savedir, i pe dekouraz piratri en bon pe. Wi, i pe dekouraz piratri, wi. Lansman sa app li menm, letan mon tann ou, ou'n konmans avek bann santer, santez. What about bann lezot dimoun ki dan la, parey mizisyen, i annan bann pti lezot bout ankor dan la? Wi, obviously, wi, nou bezwen annan en starting point, nou bezwen annan en konmansman. So, pour konmanse, nou'n konmans avek zis bann artis santez, santer, me selman lentere nou annan pour nou fer osi pour bann vizyel, OK, osi pour bann dimoun ki konpoze, parey lanmizik, sa osi tou, i en fason pour zot kapab osi anmas en reveni atraver bann platform ki mon pa konnen si nou pou fer li en fason ki nou pou merge li ansanm, oubyen nou pou devlop enn ki separe. E pour le moman, nou ankor pe mazin lo la. Actually, mon ankor pe mazin lo la, wi. Mon ankor pe mazin lo la, akoz apre ki mon ti fer workshop, ti annan enn de lentere ki ti'n leve, e i annan enn de bann lorganizasyon ki enterese pour nou kapab travay ansanm, pour nou kapab fer en tel platform osi, pour reprezant bann lezot group la. Selman la, ou target se santer, santez Seselwa selman. Yes. E sa aplikasyon ganny devlope spesifikman an lespri pour promot lanmizik Sesel, Seselwa. Pa okenn artis enternasyonal, akoz mon pe mazinen, i ti ava en bon fason, OK, pour promot nou kiltir osi tou. Promot nou kiltir, akoz nou pa pe mazin zis bann nouvo sanson, nou pe mazin osi bann sanson ki'n sorti years back. Osi, par egzanp, bann sanson orizinal, petet Raymond Lebon, i annan bann lezot artis osi tou ki'n passed away. Me petet zot fanmir i annan rights pour zot, pour sa sanson. So, sa osi tou, nou ti ava enterese pour ganny en koz avek zot pour entegre sa lo sa aplikasyon, ki zot osi zot anmas reveni through sa. Akoz nou pa pe mazin zis bann ki resan, ki ankor vivan. Nou pe fer li in a way ki vin en database pour lanmizik Sesel, Seselwa. From A to Z, depi konmansman lanmizik Sesel ziska ozordi. Wi. Ou'n koz rights, la mon pou demann ou sa kestyon, ou anrezistre, ou legal? Wi. Aktyelman, Sebit i en biznes ki anrezistre, OK, i legal. E osi, an se moman la, nou pe fer copyrights osi pour sa aplikasyon. So wi, i legal, e osi, once bann artis i deside pour travay avek nou, zot siny en kontra, e osi zot ranpli en form ki annan bann, Ki annan dan sa form, ki son konteni? OK. Bann lagreman avek bann kondisyon, obviously, bann kondisyon ki nou met devan zot ladan. E si zot agree, then zot sinyen, e then nou konmans sa partnership avek zot. Wi. An se moman ki nou pe koze la, Yannick, eski ou ganny de trwa santer, santez ki'n anrezistre la? OK, wi, nou annan bann santer ki'n anrezistre, wi, nou annan. E annan osi tou ki mon an konsiltasyon avek zot, so nou'n call zot pour fer meeting, akoz parey mon dir ou, i en travay ki continuous. So nou bezwen al kot santer, nou bezwen reach out to zot, akoz i dan zot benefis. E osi, nou bezwen zot, e osi, mon krwar zot osi, zot bezwen platform pour zot kapab perse, pour zot kapab fer reveni osi, market zot louvraz, zot travay, zot la. Kapab dir, wi. Ki zot dir? Bann ki'n deza ganny kontak avek ou, i annan sa on board, premye fwa i pe arive Sesel, ki zot pe dir? Parey bann santer ki'n fini etabli, mon kapab dir, dan lanmizik. I annan bann santer ki zot already pe travay avek bann platform enternasyonal, so zot aware ki mannyer sa i marse, i fonksyonnen. So zot apresye, zot pe look forward pour sa app ganny launch soon. E wi, zot pozitiv, i annan bon pe reaksyon pozitiv. Me osi nou annan bann ki annan bann konsern, parey ou konnen, i annan toultan bann kategori laz ki en pe pli vye, ki zot pa ase konfortab avek teknolozi, so zot annan en pe rezervasyon. So this is why, i pour sa rezon ki nou fer bann konsiltasyon avek zot, one on one. Nou, me ki annan pour zot, si zot pa well versed avek teknolozi, ki annan pour zot? So, sanmenm sa ki nou'n fer sa app en fason ki ou pa ranpli konteni ou menm. Ok, ou pa ranpli konteni ou menm, parey nou pran kont bann dimoun ki en pe rezerve lo sa kote. So nou fer li nou menm. Zot zis donn nou zot lanmizik avek zot artwork, nou fer tou louvraz. Par deryer sa, nou fer marketing, nou ranpli zot lanmizik lo sa aplikasyon. Wi. Ki benefis sa bann santer, santez pou gannyen atraver sa app? Sa app pour anrezistre, i napa okenn charge pour bann artis. Pa pey nanryen? Non, zot pa pey nanryen, obviously. Me selman zot benefisye atraver zot lavant ki zot pou fer lo la, osi bann subscription ki ganny fer lo la. E osi, an plis lo sa app, nou annan en opsyon ki zot kapab mete pour vann zot bann tiket shows ki zot anvizaze fer. E sa osi tou zot kapab benefisye avek sa. Yes. Bann app koumsa, tanzantan i annan nouvo devlopman, nouvo lenformasyon ki ganny fer, e tanzantan i pou annan en pe sanzman. Ki mannyer pou marse? Ok, i pou mars dan menm laliny, ok, avek international norms, of course. Si i annan bann sanzman ki ganny fer, nou pou enplimant li. E once en user i annan sa app, i pou otomatikman ganny update. So, i napa gran, gran travay pour ganny fer, akoz i pou toultan, i pou en travay ongoing, i pa pou zanmen reste stagnant, of course. Yes. Nou'n dir tou santer, tou santez i kapab anrezistre. Me ler nou pe koz sanson prezan, lanmizik. Isi Sesel, nou annan tou kalite lanmizik. Apard ki nou tradisyon, ki nou sega, ki nou moutya, i annan lezot stil lanmizik ki ganny devlope. I annan Afrobeats, i annan Afro Kreol, i annan reggae, i annan tou sort kalite konmela. Eski ou sa app la, i pe permet nou pour permet sa bann santer fer sa bann kalite stil lanmizik? Ok, wi. Sa aplikasyon i pran kont tou bann genre lanmizik, ok? Parey nou'n dir, target spesifikman Sesel. Napa landrwa ki ou pou ale lo en aplikasyon enternasyonal, ou pou war en genre kantole lo la. Me lo sa app i annan sega, moutya. So, lo la i annan, i pour spesifikman lanmizik Kreol. So, obviously, nou'n cater pour sa. Nou'n cater pour tou bann genre lanmizik Kreol, wi. Napa okenn kriter sa, zis ou vini ou annan ou. Kriter pou vin plis lo once nou pe fer one on one avek artis, ok? Parey si nou pe fer meeting, obviously zot enterese pou vin lo sa app, nou bezwen pran kont kalite osi tou. Me selman nou donn sans tou dimoun ki santi zot anvi vin lo sa platform. Ok, so wi, i pour tou dimoun, i pour tou artis, tou genre lanmizik Seselwa. Me selman, obviously, nou bezwen ekout kalite osi. Ok, kalite lanmizik, son and all that. So, wi. Tou sa la i antre ladan. Wi, tou sa i antre ladan. Me si mwan, mon pa en santer, mon Yannick, mon pa en santez, me selman mon anvi, pa dir vin fer aksyon, me mon anvi vin lo sa app pour mwan vwar ki annan. Eski mon kapab vini? Ou pou kapab, obviously, download sa app konman en user. Konman en user, pour asiste ou ekout lanmizik. Wi, me selman pour ou vini konman en artis, obviously, i annan bann form agreman ki nou pou bezwen diskite avan ou pou antre lo sa aplikasyon. Wi. Mete mon byen kout ou, en pe travay sa pour fer. En pe travay, mon mazinen ou annan en komite, ouswa en subcommittee, ouswa en pe dimoun lo latab, ki zot asize, zot table keksoz. Pour et realistik, ti konmansman tousel, ok? Ti konmansman tousel, 90% konplete and on the way, sa 10%, then ki mon rod bann dimoun ki, pa bann dimoun, pa bokou dimoun, me selman i annan bann dimoun ki'n montre lentere. La, avek sa 10% on stock? Non, konmsi, obviously, ou pa kapab fer tou tousel. Ou bezwen et realistik, ou bezwen annan bann form kritik. Bann dimoun ki pou dir ou koumsa, be, ti a bon si ou fer li koumsa, ti a bon si. So, nou annan, obviously, wi, nou'n form sort of like en pti group, nou fer en pti meeting. Me selman, pour le moman, i annan zis de nou. E mwan avek enn mon zanmi ki'n partner avek mwan, ki nou diskite. Ki pe devlop sa app? Non, non, pa pour devlope, ki nou koz more or less lo stratezi pour nou servi, pour nou kapab reach out pour bann artis e ki mannyer ti a bon sa app i fonksyonnen. Parey li i annan en lizye, mwan osi mon annan en lizye, lo ki mannyer mon anvi nou devlope, ki mannyer nou anvi i ariv pli devan. I pa lo kote devlopman, i plis lo kote advice. Konmsi advice, ki mannyer nou ti ava fer li pli byen. Akoz ou pa kapab fer tou tousel, OK? Ou pa kapab fer tou tousel akoz i vin en pe bias. Parey ou pou al dan en serten fason, me selman i annan dimoun ki pou al dan lot fason. Ki mannyer ou kapab amelyore. So, lide i sa, yeah. Mon pe ekout ou, Yannick, ankor zenn, ki mon kapab dir, ou deside de devlop sa, en bon linisyativ, ki premye fwa ou ki pe fer. Mersi. Me selman letan, etan done ki ou pe target bann santer, santez Seselwa, i annan santer, santez Seselwa ki bokou pli aze, ki bokou, mon kapab dir, matir, etabli dan lanmizik, konm vedet dan lanmizik. Eski ou annan en lide konmsi pour konsilte zot, se ou pe konsey ki an menm tan, konmsi pour ou kapab pli byen fer ou konteni kekfwa? OK. Wi, aktyelman, i annan bann konsiltasyon. Mon'n zwenn avek enn de lasosyasyon, SEMA CN, ki annan enn de bann artis ki ase mir dan lanmizik, ou kapab dir. Vedet. Wi, ki zot in donn mwan zot output, zot in donn mwan zot lopinyon osi, zot konsern, obviously, konman bann artis. So, sa in ganny entegre dan sa app, parey mon dir ou. I toultan en travay ki an devlopman. So, i annan bann pti keksoz ki ler mon'n fini fer, ki ler mon'n koz avek bann artis, mon'n bezwen ale reamande lo kontra osi tou. So, wi, i en travay ki continuous, me selman i annan en pwen ki nou pou bezwen mete pour nou kapab finalize. Me selman, wi, nou annan bann konsiltasyon avek sa bann artis ki en pe vedet dan lanmizik, wi. Eski zot in neseserman montre sa lentere? Pour et onnet, wi, zot enterese, zot actually pe look forward akoz i, parey mon dir, i en platform ki pour spesifikman artis Seselwa. OK? So, i donn zot, ou kapab dir, en laplenn ki ase lib pour zot, pour zot tousel. OK? Konpare ki si zot ti pou al lo en platform enternasyonal, then zot ti pou annan zot bann artis osi ki deza lo la, bann gro gro artis, so i fer zot perdi ladan, OK? E osi, an term of reveni laba, mon krwar i en pti pe minim. So, once ou pou lo sa platform, OK, i kapab ouver enn de laport. Petet nou pa pe dir zot restrikte, ki zot pa lo bann lezot platform. Nou ankouraz zot pour vin lo sa enn platform akoz i spesifikman pour zot, Seselwa. Me sa osi tou i anmenn vizibilite ki kapab fer zot ganny recognize lo sa bann lezot platform osi. OK, ki kapab ouver bann laport pour zot osi. Yeah. Promosyon lanmizik kreol i sa tenm ki ou'n vin avek. Letan ou dir promosyon lanmizik kreol, eski ou pe war pour dir i annan kekfwa i annan kek defayans oubyen i annan kek dezavantaz, sanmenm sa ki ou pe fer sa app? Wi, sanmenm sa, aktyelman nide in vini pour fer sa app, bann dezavantaz, OK. Par egzanp, mon ti pe eksplik ou ki Sesel, nou ti napa vreman en fason pour nou ganny akse avek lanmizik on the go, on spot. Sa i enn, e osi parey mon'n eksplik ou, i piratri. E bann artis osi, i ti napa en fason anmas reveni. I annan, wi, me selman i limite, OK, kantite CD ki zot kapab vann dan en mwan i limite. So, zot kapab now vann en single, zot kapab vann de lo sa album. I still en fason ki zot anmas reveni, rather ki zot esper the whole CD vann. OK? So, sa i enn. E osi sekirite, sekirite zot lanmizik. E once ou lo sa aplikasyon, ou lanmizik an sekirite. So, ou kapab annan konfidans ki ou lanmizik pa pou ganny pirate. Once ou download sa, sa user i download sa aplikasyon, i aste sa lanmizik, ou i subscribe, i pa pou kapab forward sa lanmizik. So, in a way, i redwir piratri. So, zot ki benefisye. I annan en ta benefis ki annan ladan, i pour zot. Wi. E zis pour rapel zot, bann artis, kekfwa zot pe ekout nou la bomaten, santer, santez, ou'n dir sa i free, i napa okenn peyman. Non. Napa okenn peyman pour bann artis, i free, rezistrasyon i free, zot kapab siny kontra avek nou e nou konmans travay met zot lanmizik ki al live. Sel kou ki pou annan, i pou annan kou pour bann dimoun ki pe servi sa aplikasyon, obviously pour download sa bann lanmizik ou pour aste. Konbyen sa? Pour le moman, i an diskisyon, akoz obviously nou bezwen diskit avek bann artis, konbyen zot pe plan pour zot vann en single ou en album, akoz pa tou. Nou annan en mod ki nou'n mete an plas, ki nou advise zot konbyen nou ti ava sizere, me selman i en sizesyon. I pa vreman fix. So, bann artis osi tou zot kapab dir nou konbyen zot pare pour zot vann zot sanson, zot single. So, nou pran zot an kont osi tou. Sa ve dir, Yannick, disi ozordi la ki nou pe koze, kan ki vreman sa app pou al, ki pou lanse li menm, ki tou dimoun i kapab anvoy zot bann pti zafer la? Ok. So, groundwork, obviously, in fini fer, e la, an se moman la, travay i plis pour ganny bann artis, ok, maksimum ki anvi vin lo sa aplikasyon. So, once nou kapab ganny en maksimum artis, petet ankor dan 2 semenn, nou pe sipoze lans sa aplikasyon, wi, ki pou available to manm piblik. Me si dimoun i anvi ganny kontak avek ou la, ziska ler sa aplikasyon li menm li pou ganny available, akse, dimoun i kapab ganny akse avek, annan okenn kontak ki bann dimoun i kapab kontakte ou la? Ok. Zot kapab kontakte mwan direkteman lo mon telefonn mobile. Ki nimero? Ok. I 259 16 75. 259 16 75. Ok. Oubyen lo mon email address, i info@sey-beats.com. Ok, zot kapab anvoy mwan en email osi. Osi zot kapab pas kot NAC, zot kapab pran form, kontra osi i annan available laba. E from then, zot pou annan zot nimero kontak ki then mon pou kontakte zot, nou pou set up en meeting pou diskit further. Wi. Sa ve dir, kot NAC zot kapab ganny form direkteman? Wi, zot kapab ganny form direkteman. Ok, apre zot kapab kontakte mwan osi tou. Yeah. En pti teks ki tonbe, Yannick, avan ler nou terminen. I dir, bonzour, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Eski zot pou sansire bann sanson, akoz i annan bann sanson ki bann zenn i fer, ki annan bann parol ki pa tro, tro lo la, pa tro gou pou ekoute? Ok, so, an se moman, nou pe mazin manm piblik an zeneral. An zeneral, ve dir ki ou pran ou opsyon. Ou pran ou opsyon si ou anvi aste lanmizik ki uncensored. Obviously, akoz i dan lentere artis, me selman nou pe mazin osi manm piblik. So sa i pour toulede kote. So nou, obviously, i annan ki'n come up, bann artis ki'n demann mwan si nou pou fer li in a way ki zot pou fer li censored. I wi ek non, i wi ek non. I pou opsyonnel pour bann manm piblik. Akoz wi, akoz non? Parey mon'n dir, i pou opsyonnel. I pou opsyonnel akoz nou pe mazin tou style, tou zanr lanmizik. So nou pa kapab vreman met restriksyon ki pou tou lanmizik pou ganny censored. Ok? Akoz i tonm dan en kategori. Sa kategori, obviously, akse petet pou annan 18 an ou plis. Me selman nou pa pou kapab limit li. Wi. Vwala, Yannick, mon pa konnen si ou annan ti keksoz avan nou vreman terminen la bomaten pour ou bann santer, bann santez, akoz ou pe konmans ek zot avan. Wi, avek zot. Seselwa, tipikman Seselwa, sanson Seselwa menm, okenn konsey ki ou annan pour zot la bomaten pour vin ver ou, pour vin ganny akse avek ou app? Ok, mon ti ava zis kontan pour pas en pti mesaz lenformasyon. So, nou la, in a way, pour nou siport zot. Parey bokou pe koz lo la, siport artis lokal. So, nou'n fer platform i pour artis, so nou ti ava anvizaze ki zot osi zot ava apros nou. Parey nou pe rod zot pour come on board, ki nou kapab fer partnership. I en fason ki nou kapab bouz devan, pour anmenn lanmizik Sesel pli devan ki deza ete. E osi zot benefisye ta lo sa aplikasyon. Ok, i pa limite avek zot, e zot kapab fer, par egzanp, en perse enternasyonal, ou menm anmas reveni ki zot pa pe aktyelman anmase an se moman. So, i pour zot. Nou ti ava kontan rankontre avek zot, zwenn zot, e osi donn zot bann benefis ki i annan atraver sa app. promosyon pour lanmizik kreol, ou ki pe regard nou la bomaten, si ou en santer oubyen en santez, pourkwa pa donn Yannick sa sipor, e osi an menm tan retour, i donn ou en pe sipor pour kapab promot ou lanmizik. Alor, sa zis kontakte Yannick pour sa nouvo app ki pe al lanse tre byento. Yannick, mersi. Bon kouraz dan sa nouvo devlopman konman en zenn garson. OK, mersi bokou. Mersi pour envit nou. Ah, en plezir, en plezir. E pas en tre bonn zournen ozordi. Ou osi parey, mersi bokou. Mersi. Pran selman, pran ou prekosyon e bokou moderasyon. Konnen ki pe pase dan pei. OK, mersi bokou. Yes. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Yannick Esparon ki pe devlop e lans en nouvo app, Cbeats, ki en promosyon pour bann lanmizik kreol pour tou santer ek santez Seselwa, enkli tou kalite lanmizik ki zot vin avek. Alor, sa ti nou topik konversasyon avek Yannick. Nou pou zwenn Msye Danny Sopha zis apre la. Vwala, nou repran dan topik konversasyon ankor. Parey mon ti'n dir, prezan se Msye Danny Sopha ki chairman CELARR, ki'n zwenn mwan la bomaten. Nou pe al koz en pti pe lo konpetisyon art battle ki pe al ganny fer la dan bann lekol, la ki larantre in konmanse. Alor, sa plis detay avek Danny la bomaten, e ou a kapab dyalog ek nou parey ou fer dan bomaten. Danny, bonzour, konman sa va? Ase byen, mersi Carole, bonzour. Mwan osi mon byen, mersi, bomaten, i en Zedi. Wi. E nou pou koz en pti pe lo sa konpetisyon art battle. Larantre in konmanse, mon mazinen ou ti pe esper larantre pour gete ki mannyer kapab table keksoz. Wi, normalman nou ti le fer li dan vakans, me nou vwar ki larantre ou kapab ganny partisipasyon tou bann lekol e tou bann zanfan. E kot i ava osi dan en letan lekol kot, vi ki nou pe pas atraver sa sitiasyon COVID, nou ava swiv sa bann regleman lasante ki lekol i pe deza mars avek, ki nou kapab travay lo la. Apre tou, vakans ti kourt osi, Danny. Wi, wi, ti en semenn, de semenn an mwens. An mwens, yeah. Danny, sa konpetisyon art battle, i pa premye fwa ki zot fer li. Ki lobzektif deryer sa konpetisyon? Lobzektif sirtou pour bann zanfan lekol la, se, konman nou devwar konman en federasyon la, se promot lar dan Sesel, me nou bezwen get de kote. Si nou bezwen adilt demen, nou bezwen konmans atraver bann zanfan. E nou, nou pa pe zis fer promosyon, nou le osi ki marmay i ganny sa lanvi dan lar, kot i ava promot en pe sa lar, e osi i ava ede sosyalman, avek lavi sosyal osi, kot i ava en aktivite ki ava tir marmay dan lezot keksoz, e demen i ava en posibilite kot menm zot annan lezot size, la i a vin en kote lankourazman pour zot pran li akote lezot size osi. En bon linisyativ, Danny, ki zot pe fer, me kan i pou konmanse li menm li, konpetisyon? Nou art battle pou konmans le 10 Septanm, savedir semenn prosenn, Zedi prosenn. E nou pa pe zis fer li pour bann lekol ki lo Mahé, nou pou al Praslin, e La Digue osi annan sans pour li partisipe. Osi nou pa'n fer li avek zis bann lekol gouvernman, nou pe envit osi bann lekol prive kot nou ava fer en konpetisyon byen enteresan. Me selman i annan kategori laz, oubyen tou zanfan? Pour konmanse la, nou pe fer li avek zis lekol primer, ki nou dir avek bann lekol primer. Nou konnen i annan zanfan P3, P4, P5, P6 dan primer, menm P1, P2. Me zot bann art teacher, zot pe ganny demande pour swazir trwa zanfan par lekol. E zot a kapab swazir en marmay. Si zot war dan en marmay dan P3 i travay pli byen ki marmay P6, zot lib pour fer li. E zot a swazir zot trwa marmay. Savedir sa i bann art teachers kot lekol ki pou deside sa? Zot annan zot head teachers, zot annan zot art teachers, zot art teachers i swazir. E osi nou pe met en propozisyon devan bann art teachers, kot ler zot swazir zot trwa meyer zanfan dan lekol pour anvoy sa konpetisyon, swazir bann marmay ki pli alez avek lapentir, marmay ki think en pti pe pli vitman, kot ler zot pou al ek kreyon pour al lo lapentir, akoz letan pour sa konpetisyon ki nou pe donnen pour travay lo la, i sitan limite li. Akoz i en aktivite ki i pa donn nou bokou letan pour travay lo la, i kourt. Kot ou bezwen al batay. Yes, kot ou bezwen al batay. Nou pe fer bann marmay travay lo bann canvas 50 par 50 santimet. E senpleman, en aktivite byen enteresan. Nou ti deza konmans avek enn Praslin avek, nou ti pe travay an partenarya avek National Arts Council, ki nou'n travay ek sa. La prezan nou ki nou pe fer, nou pe devlop sa aktivite en pti pe pli lwen. E nou konmans avek bann marmay kot nou pou donn zot en tit. Nou pran bann tit lo en pti papye ki nou'n dekoupe, nou pran li, nou met dan en sak. Prezan marmay dan lafoul, i vini, i pik en bi. Prezan sa tit ki monte, tou marmay ki la pou travay lo sa tit. Se sa ki nou fer. Be selman zot bezwen en dat limit pour sa bann zafer, non? Well, ki nou pe fer li, nou parey la, Minister Ledikasyon i deza annan son bann lekol ki'n partaz li par zone. I annan zone 1 ziska zone 5. Prezan nou ki nou fer, nou pou fer sa aktivite par zone. Prezan par zone, sak zone, ler, meton dan en zone, nou annan apepre en sis, set lekol. Nou pou konmans avek sa premye Anse Royale, kot nou pou sitye Anse Royale. Kot prezan par zone la, ler sa aktivite i deroule, sa premye trwa ki kalifye, prezan zot pou kalifye pou al dan final, semi-final avek final. E nou semi-final avek final, nou pou fer li kot lekol SIAD, Anse Royale. Savedir eliminasyon la ou pou fer avan? Wi, nou bezwen fer group eliminasyon, nou pou fer li senk group akoz i annan senk zone par lekol. Apre la, sa ki fer pli byen, i ava al dan final ek semi-final. En atelye koumsa, Danny, art battle, ou konnen nou pe koz la en ta materyo, nou pe koz penso, lapenti, tou bann zafer. Eski sa bann manm, sa bann partisipan pou bezwen anmennen, oubyen se la ki pou provide? El kontrer, mon pa bezwen bliye pour fer en mansyon pour MCB Seychelles, kot in en partner ki, de moman ki nou'n al apros li konman sela pour travay avek nou konman nou sponsors, in fer nou ekri nou, nou'n ekri nou proze, nou'n anmenn kot li, in evalye, in vwar ki lide pa mal par deryer. E toudilon depi konmansman, zot pa'n pran bokou letan, zot pa'n ezite, zot in pare pour back nou up ziska ozordi. E i zis li nou main sponsors dan sa aktivite. Nou byen kontan. Wi, nou byen kontan ki mannyer bann keksoz in deroule ziska ozordi. E i pe al byen, nou pe travay an partenarya, nou annan en konprenezon ant kanmarad. Konmsi, mon a dir ou depi zour nou'n propoze ki sa proze in ganny aksepte, preske toulezour, toule de zour, nou an kominikasyon pour gete si keksoz pe al byen, konmsi nou annan en kordinasyon fantastik. Yes. Pour sa, mon remersye zot bokou, MCB. Se pour sa kestyon kote materyo ki mon ti pe dir. Wi, materyo ki nou'n fer, vi ki mon'n al lo MCB akoz san li nou pa ti pou kapab. E i pa en pti, ler nou ti konmanse vre, nou ti kalkil en bidze. Me ler nou gete bidze i desote, zis en pti aktivite koumsa. I pa pti ler ou get li, me selman, zis ou nonm art battle, i pti, me selman ler ou regard travay ki ou pou fer, pou fer li, i kout en pti pe e i bel. Bann materyo ki nou pe dir, se sel keksoz ki bann art teachers or bann zanfan lekol i bezwen anmenn avek zot, zot penso. Zot penso akoz petet i annan manrmay ki kontan servi diferan groser penso pour penn avek. Adaptasyon. Adaptasyon. E i annan, parey nou konman artis, enn ler nou pli vo mye servi nou bann penso ki nou deza pe penn avek, sa osi i enportan. Apre larestan materyo, bann keksoz, sela avek MCB pe provide tou sa bann materyo pour zanfan travay avek. Apre petet zanfan ki lekol i ava annan sa pti depans pour zot fer lo mwayen transpor pour zot ariv kot konpetisyon. Me selman larestan keksoz, i oke pour konpetisyon. Me zour eliminasyon, Danny, kote i fer? Eliminasyon ki nou fer, nou annan senk zone. Prezan, zone, i annan sa zone 1 ki tonm Praslin, La Digue, zot pou fer Grand Anse Praslin. Epi nou annan lot zone kot i pou tonm Anse Royale. Apre i annan en lot zone ki enkli depi Plaisance ziska Anse Aux Pins, sa nou pou baze lo La Pointe Larue. Epi nou annan nou en lot zone kot nou pou baz li lo La Retraite, La Retraite ki'n pran sa. E nou annan osi kot a zone bor lavil kot i tonm Mont Fleuri. E osi pour nou final, parey mon'n dir ou, nou pou fer li kot lekol SIAD. Lekol SIAD akoz bann manrmay ankor primer, zot pe aprann. E tou sa bann aktivite pou tonm dan lazournen lekol. Devlopman la i dan SIAD. Wi, dan letan lekol. E parey ou'n dir, devlopman la i dan SIAD. Kot ler manrmay i ava en semi-final ek en final dan sa landrwa, zot ava konmans pe ganny enspire, kot zot ava vwar pour dir, be, demen si mon konsantre, se la landrwa kot mon pou vini. E sa zour, kekfwa i ava annan, mon pa konnen si manrmay SIAD pou dan zot vakans, me si bann manrmay i la, zot ava ganny an kontak ek bann manrmay osi, petet apre, avan e apre ki konpetisyon i deroule. Mon krwar sa i en bon lide ki nou'n met par deryer osi. Fantastik. Mon mazinen osi ou pou annan kriter, lalwa, ouswa regilasyon ki pou ganny aplike la. Wi, pour art battle li menm, i en konpetisyon ki ou bezwen annan kriter, apre ou servi son bann regleman, e osi i en travay kot ou kapab, ou serye ladan, me ou kapab have fun anmezir ki ou pe travay, ou vwar, akoz. So, ou annan letan pour zwe avek. Yes. Parey ler, si nou donn, meton 25 minit pour sa pti aktivite deroule, sa konpetisyon. Prezan ler nou konmanse, nou dir, nou'n ganny sa tit, nou dir zot start, zot start, zot konmans travay. Non, zot pa konmanse, nou donn zot 5 minit avan pour brainstorm, pour mazinen ki zot anvi fer. Par egzanp, nou donn zot en legzanp, en pti travay on the beach. 5 minit, kalkile ki ou pou fer lo la. Prezan nou dir stop. Apre nou dir, OK, la nou konmanse lo nou canvas. E ler nou dan lo nou canvas, si nou annan 25 minit, konmsi tou le 5 minit ou pe dir zot i reste, ou annan 5 minit, 10yenm minit. Epi ler nou dir met penso ater, tou dimoun i met penso ater, tou manrmay i met penso ater. E apre sa, nou pran tou travay nou kolekte, zanfan pa pou ganny akse, nou pran apepre senk ziz la, kot bann ziz i pran tou bann tablo, i met ansanm, e la nou fer zizman. Apre nou retournen, nou met bann travay lo bann easel, lo serten landrwa kot Prezan, tou manrmay pou la annan, e la nou konmans dir bann lekel ki'n gannyen. Nou partaz pri. E ki enteresan osi, se menm dan group eliminatwar la, nou pou annan bann pri pour donn bann zanfan. Nou pou annan en premye, en dezyenm pri ek en trwazyenm pri. E osi, apre, dan final osi, nou pou annan bann pri. E osi, nou pe met en pri pour the best school. The best school pou ganny, kriter, se en pe koumsa kot, depi premye zour art battle, si sa en trwa zanfan ki dan lekol i kontinyen ale ziska final, or petet enn i ariv dan final, parler osi ou pa konnen, i kapab ariv tou le trwa ki dan menm zone i ariv dan final. Nou pa zanmen konnen akoz sa i depan travay ki zot fer, apre pou annan bann ziz osi ki pou travay lo la. Zisteman, mon ti pe vin lo sa bout ziz, ziri, akoz en konpetisyon i bezwen en panel ziri. Konbyen zot pou annan, tou lekel zot? Ziri, nou target senk. Tou kou nou met li en odd number kot senk nou, nou pe plito swazir plizoumwen bann artis ase ki'n deza met en pti pe zot lekor. Apre nou pe donn sa bann dimoun ki anrezistre ek SELA pour vin konman ziz sa konpetisyon. E nou'n fini fer tou bann travay, konmsi bann pti keksoz final nou'n fini preski fer ziska prezan la. Nou vin dan bout kado, konmsi bann pri ki ou gannyen, final, koumsa. Eski i pou menm pri, sa enn ki ganny dezyenm oubyen trwazyenm, eski i pou menm, eski zot pe ganny menm pri zot oubyen so? Well, pour, i ganny kategorize. Pour premye round eliminatwar ki nou pe fer, pri i kapab, i pou annan en pti diferans dan pri, me pa en gran diferans. Akoz toultan, nou konnen pour dir ler ou ganny premye, dezyenm, konmsi ou pou mont pli o. E nou pou met en pti diferans ladan, me pa pou en gran diferans. Selman, ou konnen ler ou zanfan, ou pe al en keksoz, ou ganny prezante ek en kado, konmsi ou get pour sa enn, ou get pour sa lot. I kapab en pti... Wi, wi, me selman, i pou normal, mon krwar zot pou bezwen apresye, annan bann bonbon pri, se sa ki depi yer, depi lasemenn pase, ziska taler ankor, menm si nou'n ganny led Minister Ledikasyon ankor, pour mon pa bliye, pour mansyonn zot, zot in fer ekstrememan byen kot zot in donn nou aprouvasyon ek lekol, e mon pe kontinyen call bann lekol pour zot met zot konfirmasyon, e mon krwar nou pe al byen ek sa, lo sa nivo. Ou nonm, i annan en pri pour best school dan zone. But what about best performance? Wi, pour le moman la, nou pa pou met sa bann best performance. Me selman, aktyelman, best performance and best overall osi, ou pou vwar ki menm si i annan premye, dezyenm, ou pou kapab vwar sa best performance li menm, li kapab. Wi, wi, i pa vedir. Sa menm sa ki'n fer nou pour sa premye round konpetisyon kot dan premye round nou pe donn sa pri. Akoz petet i annan manrmay ki pe ganny sa pti pri la, dan premye round, i pa ariv dan final pour li gannyen, me at least i a kalifye pour kouver sa best performance pour le moman. Me i pa anpese pli tar kot SELA osi pe regarde ki ver lannen prosenn, nou kapab fer sa vin en aktivite anyel, nou pou gete ki mannyer i ale, me si tou sa i al byen, si bann sponsors i oke, nou pou demare lo la, pour fer li vin anyelman. Pour sa lannen, se zis MCB ki main sponsor. Me selman bann lannen presedan ki zot in travay, zot ti deza annan lezot partener, lezot sponsor ki ti travay avek zot? Well, bann lannen avan, nou'n annan diferan partners dan diferan bann aktivite ki nou fer, ki'n sponsors nou, parey NEC, nou ti sa pou avek li toultan akoz li lakle i la. Me selman nou'n realize ki prezan nou mars en pti pe pli lwen kot nou rod en pe sponsors. E menm ler nou ti fer nou konpetisyon cake artistic, cake competition, ti annan bokou, depi Cable, lezot, ti annan en msye kot Providence la. Nou'n ganny bokou. Me selman la pour le moman, pour sa, nou'n konmans koumsa, nou konmans ek MCB, me pli tar, nou ava fer li vin pli gro, i en konmansman. Nou pa pe dir nou pe vin fer experiment, mon krwar nou, pa mon krwar, mon konfidan ki nou'n fini pare, nou pe donn en bon konpetisyon, mon kapab dir en bon performans ki demen, ler piblik ava vwar, zot a dir, be, ti pey fre pour nou organize. E MCB osi ava vwar kot in met son bann sponsors, i pey fre. Senk zone pour deal avek pandan sa art battle, Danny, nou konnen la, sa lannen i annan lenteripsyon COVID-19, e enn bann pwen for Departman Lasante, se zot in enpoze social, physical distancing. E la nou pe koz zanfan dan art battle, en konpetisyon, ki mannyer pou deroule? Well, parey pour lekol pour nou, nou pa'n pran li sitan difisil, vre. I annan bann pti keksoz ki nou bezwen fer. Lekol deza, ler ou antre kot lekol, i annan bann tanperatir, bann keksoz, me nou deza pe mars en pti pe lo menm kriter ki Minister Ledikasyon pe servi dan son lekol. Me anplis ki sa, avek MCB, nou annan nou bann keksoz ki nou bezwen anmennen pour nou servi. Parey nou sanitizer, nou pou anmennen, e lezot keksoz ankor, Ou pran tanperatir ankor, akoz ler nou pe fer li parey nou pe fer par zone la, bann lekol pou sorti dan lezot lekol, pe vin kot en lot lekol, avan zot antre kot sa lekol, nou pou fer sir ki nou met tou sa bann regleman Minister Lasante anba kontrol. E menm plis ki sa, par egzanp, si nou pe al fer nou premye konpetisyon Zedi prosen, nou, i baze Anse Royale, lekol primer, nou pou bezwen al en zour, de zour davans pour nou al aranz sa room kot nou pou fer sa konpetisyon, kot nou pou get sa distancing ki pe demande pour fer. E konmsi, menm ler pou fer prize giving, nou konnen nou pa kapab donn ponnyen men, anbrase, whatever. Me nou a fer li dan en fason kot zanfan i kapab kolekte zot pri dan en sitiasyon kot nou napa kontak, gran kontak avek bann marmay osi. Mon krwar tousala i anba kontrol. I devret anba kontrol, si i pour sa. Mersi. Dani, lezot ti keksoz ki ou anvi azoute pour sa art battle li menm ki pe al fer Zedi prosen? Pa tro lwen, en, ozordi Zedi. Zedi. I annan en bout ki mon ti a kontan koz lo la. Parey sa art battle ki pe fer, nou ti pe get bann, nou ti pe fer li konman en filming session kot tou nou bann zone pou ganny kouver par televize. Apre ler nou'n fini, nou ti deza an kontak avek, Lekel sa, SBC? Yes, pa SBC, nou'n ganny en dimoun prive pour fer li. E nou ti'n deza pe an kolaborasyon avek SBC, me nou'n ariv lo en nivo kot ler nou pou fini tou sa bann zone ki nou'n filme. Apre, alafen, nou pou fer li konman en progranm kot si SBC i arive, i tonm, nou'n fini konmanse, me nou pe fer bann prosedir, nou pe swiv prosedir normal kot nou kapab vann zot sa progranm kot zot pou ganny li par seri, parey zone 1, zone 2, zone 3. Petet en zour zot deside zot zwe li en Zedi or tou le Vandredi. I fer mwan mazin letan quiz ler ti annan lekol, pour bann lekol primer or segonder. Tou le semenn ou war en konpetisyon quiz lo televizyon. Be se sa ki'n pous nou, nou dir, be dan lar nou ki nou pe fer nou. E nou dir, be nou a met en keksoz ki ava ranplas sa en pe. Menm bann marmay ki pa for akademikman, me zot ava, i ava en keksoz ki pou ankouraz bann marmay pour swazir en lot job demen, kot zot ava vwar ki annan son lenportans osi. Vwala, Dani, mon pa konnen si, non, si mon, lo mon kote, mon satisfe pour bann marmay lekol ki pe regarde la bomaten, bann ki pe vin dan sa konpetisyon, mon mazinen zot pe tap for, parey ou dir. Si napa okenn lezot keksoz, nou terminen. Well, mon ti pou zis ankouraz bann paran, nou pe demann, nou pe anvoy en let kot sak paran bann zanfan ki pe partisipe, sa i dan lanmen zot lekol ek art teachers, en let konsantman pour bann zanfan. Ou konnen konmela ler nou annan rezo sosyal, menm pour pas lo televizyon, epi nou annan zournal ki nou bezwen, ler nou pe fer sa aktivite pour fer konnen ki nou pe fer. E mon krwar i en keksoz edikasyonnel kot nou pe promot li pour piblik Seselwa, pour bann zanfan Seselwa ki a vin en dibyen pour tou Seselwa. E mon ti a kontan ki bann paran i seiz sa pozitivman, kot zot aksepte ki zot donn konsantman bann zanfan pour nou kapab fer zot zanfan ganny akse avek bann zournal, avek televizyon, akoz ki nou le fer nou se ki ler nou anons premye round zone ki nou pou fer, nou fer piblikasyon dan Nasyon, menm nou poste, konmsi nou fer konnen pour dir i annan sa pe deroule ziska ler ki nou al dan final. Se sa, wi. Savedir premye demare Zedi prosen, kot lekol Anse Royale primer. Kot lekol primer Anse Royale, Zedi prosen. Apre, Zedi apremidi, nou pou mont Praslin, se la pou mont Praslin ek son group zil, kot son lannmen Vandredi, nou pe fer pour Praslin La Digue, pour nou kapab fer zot, si zot kalifye apre pour zot desann Mahé. Savedir letan mon tann ou dir bomaten ou pou fer Anse Royale, apre apremidi ou pe al Praslin. Savedir ki dirasyon, ki son dirasyon sa? Well, ler mon dir bomaten, nou pou fer Anse Royale Zedi bomaten. Prezan nou Zedi apremidi, nou mont Praslin, e ki tonm en Vandredi bomaten, nou pe fer pour Praslin ek La Digue. Dirasyon sa art battle i 5 minit pour marmay brainstorm pour ganny zot nide, epi 25 minit pour fer zot travay final lo kanvas ler nou donn zot zot tit pour zot debrouye ek zot lapentir. Marmay primer, mon nonm kanvas. Marmay primer, i kapab mannyer kanvas? Well, be, Carol, art in devlop en pti pe dan en sans kot nou vwar ki i annan paran ki konmela pe aste kanvas pe donn marmay pour travay lo la. E nou, a en tre zenn az, nou kontan met sa bann materyo devan zot kot demen la, zot i ava abitye, zot ava fini abitye. Apre, i vin parey ler ou dan en lekip foutbol. Toulezour ou coach i vini, ou manager i vini, i donn ou bann boul. Prezan toulezour i pe anmenn sa menm kalite boul, boul pe konmans vye. OK? Prezan, Mon'n deza vwar sa konman en antrener. Prezan, zis en zour ou ganny sponsor pour en dizenn boul nef. Ou pran boul, ou dir tou zwer la la. Ki bann zwer i fer? Zot tay lo sa bann ki pli nef la. E se sa ki mon mazin tou kouler zanfan, sirtou zanfan. Zot pou, mon pa pe dir zot tay lo tou keksoz ki nef, me selman i en fason pour motiv zot, pour zot antre dan sa domenn la en pti pe. Kot zot ava adapte avek, apre i en lavans pour nou bann marmay lekol, kot ou pa bezwen konn en kanvas, ler ou'n ariv dan lekol segonder, ou ler ou'n ariv politeknik, ou konmans konn sa bann matyer, materyo ki ou pou servi dan lar, byen boner, kot, konmsi i pran lavans, mon kapab dir. Yes. Danny, Chairman CELART, mersi bokou la bomaten, ou'n fer en pti letan pour vin dir, apre pour vin donn plis detay. Sa pe konmanse tre byento, Zedi prosen, ki pou annan ladan. Vedir marmay la, si zot pe ekout nou la bomaten, tap tou pour Zedi prosen, akoz i premye staz eliminasyon, apre ou pou al dan bann kar, semi, final, e tap tou pour ariv dan sa bann final, i annan en pti pri ki pou donnen, me en ta travay, mon mazinen, pas isi, pas laba, me selman bon kouraz. Mon konnen zot kapab fer li, zot in deza fer li avan la. I pa en zafer difisil sa. Non, i pa difisil. Nou, pour nou, i pa difisil. Pour bann zanfan osi, i pa difisil. Akoz ou konnen zanfan i adapte vitman, sirtou ladan domenn la. Konman ou vini, ou dir zot, e ti deza annan bann lekol pe dir mwan, zot pa ankor pare. Non, pa ankor pare, tou sa letan marmay pe fer art. Akoz menm marmay in al vakans, ou vini, krwar mwan, dan lakour zot in desin en bon pe. E la, i toultan la, aker dan lanmen, tou bann dimoun dan lespri li. Menm si nou pa profesyonnel, selman i dan lavi toulezour, parey mon kontan dir. Danny, mersi bokou. Parey mon dir, bon kouraz, me selman ozordi, mon konnen bann dernyen pti detay pa ganny fer ozordi, me selman pas en bonn zournen ozordi. OK, mersi Carole, ou osi pas en bonn zournen, mersi a tou nou sponsors. Mersi Danny, mon ti en plezir pour vin fer konnen ki pou pase dan Art Battle. Vwala Sesel, nou ti pe koz avek Msye Danny Sopha, Chairman CELART, nou ti pe koz konpetisyon Art Battle ki pe al demare tre, tre byento, e sa i demare apartir Zedi. Si ou anvi pas en pti kou, pas kot lekol Anse Royale Primer, ou a war ki pe ganny deroule.